Alamdın görkün ayalzat, arzumdu tögüm dayardap, ah huruştaylayımda rakırın karmay mayarlap. Bir adamdan başkasın barısı nene türgün, anda başından aytsam bayandap. Kılığı candı sorutkun, kıranda kızga toğutkun kalem kaş sulu bikeştir karaşın ötkür bolottun. Köy kölgün sulu bikeştir gözlerin ötkür bolottun. Kız say kaldı da görgöndü aşıgıp sululuğuna dağandan altmana sesin jogotkun. Gümüş tüstü güncüzdü, gülküngür şıldır bulaktay, gözlörüngür balbıldayt göktөгü yıldız çıraktay. Kızılı erinderinin kızargan kokon gilastay, arular biik orduңar, akkonukunday moynuңar, jılmayıp ele koygundu da жүрөктүң ezip koyduңar. Nurdan bir bütkün tulkuңar, nurga bir tolgun koynuңar, kanı keyde yasıldardan alda kalkıma kuvat bulduңar. Altın balıktay kubulat, arkarday gözgöң urunat, maralday bolup kulat, mankayıp gözgöң urunat. Tolgo tartkan eneden toğuskan balban tulat, çıyırdı da yapadan da ova çıgan manas tulat. Cibektey yumşak cansıңar, jirdegi jarıgaysıңar, akbaktaday jansıңar, arabızdagın aysıңar. Suy salgan ar bir жүрөккө supа sadık tangsıңar, tükkürünün doy kara jer, düşpösün kadır barkıңar. Peyliңer sonu neneler da periştedey oydankıңar, ak kalpak kırgız barında da daim ay çüröktür barsıңar. Ülpülde öskön gülsüңөр, üydögü jarık gülsüңөр, jel öpkön jıpar gülsüңөр, jerdegi jarık gülsüңör. Jit asmanga çık elek, jerdegi жүргөн үрсүңөр, batıştan gün çıkkanda da takır basılbasın gülküңөр. Akının kalbas sayrabay, aşıktığırın arnabay, sululardı görgöndö suktanıp karayım jayma jay. Ajarın çaçıp alamgan asıldıktı tandayday, ak sütün berip baldarga, ak güçün bütün arnaday. Yenelerdin merimi daң oldun eş solubas dayraday. Kırkürüm çaçım baylangan, kıntıksız işin jaygargan, kapıstan düşman kaptasa kavılangan aylangan.
толығын башқа байланған жодыр көз ішін жайғарған жо бастырып кіргенде анда жол бұрысқан айланған ой ақ жолық башқа байланған аришин мықтап жайғарған алышып дұшман келгенден арыстанған айланған қыз сайқал жаңыл мырзаға қылымды нелі таң қалған қашырып найза түс сайып қансыраса да жүз сайып қармашқан қанша жандалған данышман құрман жандатқа да башына шум қарайланған халық үшін кечкен баласын қадыры биік хандардан урмат сый көрсін аял затта дайым ушуну күтөм балдардан ой өз кызын өзү кордогон өгөйлөр чыктың ондогон ала качып көчөдөн аш түлкү болду жойлогон зомбулук абдан күч болуп окуучу кыздар шорлогон жаш кыздарды дойбусканды жашырып көзүн жойбогон түкүрдүм мындай кылышканда түтөймүн иштен толгоном алгыча сени сүйөм деп алган соң сабап зордогон кесирлик абдан күчөдү да келечек менен ойногон төгүлдү далай көз жаштар төбөлдөр барбың ойлогон ар намустуу эр кайдадан аял заттарын коргогон жыланда коргой түйүрүн даңа аттың жырткычта мындай болбогон катыны шорду улуттун халкынын көзү жаш болот жакшы сөз укпас кыздардын жан дүйнөсүң ач болот аялдары сый көрбөс анда эл баркы пас болот келиниң урмат сый көрсө кемибеген дойбак конот уулу сыйласа кыздарындан урабас алтын так болот энеден чыккан бөбөктөр эртең киң элге баш болот энелердени сак болсо аңдан элимдин дени сак болот менеттен түшүм жер берет мөмөлү дарак термелет мүчөсүн чыңап чегеден мүнүшкөр кушка жем берет тагы ушундай көрүнүш тагдырда бизге бир белек эркек эң аял эң керек билсеңер аялга дем берет кыркалай толу жер бийик кылым карыткан эл бийик кыргызда кызды сыйлаган кыздардын орду эң бийик эберес деген жер бийик эзелтен кыргыз эл бийик эч убакта дой алмаш кыз энелик мээрим дем бийик эгебиз кудай жаратканда билсек эненин орду эң бийик эгебиз кудай жаратканда билге